Nyob zoo, nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws na. Coj peb los saib tus nyuam ntsuag nyuj kub loj kub zoo, nyuj loj siab. Tus no mas tej zaum siab thaj tsam mev 20 tawm na tus no. Tab nyuj puv tsis tau txaus, nyuj caj tw zoo li no na. Ntseg kawg nkaus li thiab. Tus nyuj lub cev zoo li no. Yav tes yav taw tej zoo li no. Ko tw los kuj yog me kawg nkaus li thiab. Coj peb los saib tog taub hau, tog taub hau zoo no na, txwm kub tuaj no, txwm kub zoo no na. Tus no ces ub, siab npaum nkaus nyuj pha xwb na. Siab tiag tiag li, nyuj ces, nyuj Hmoob ces tus no ces laj dam ib kiag, tus kom nto nto nyuj ces pab phem ib kiag ntawd na. Duav tej zaum thaj tsam 90 tawm ham mev thiab, duav ntev kawg nkaus li na. Thaij ces puv nkaus nab xov tooj. Lub yim duav nyob kiag ib dos qab ntsaum no, yim zoo kawg nkaus li. Yim xwb qwb nyob kiag ntawm txoj hlua tswb qhov no, qhov qaij zog no. Yim pob ntseg tej, yim pob ntseg tej muaj tib si na. Qhov loj qhov kub zoo ces tsis tib li os, tab tus nyuj tseem mos mos tsis tau ntug dab, muab kawg ntxov heev. Tus nyuj tseem tsis tau ntug dab tau sib nraus ib zaug li no na tus tswv hais. Nyuj ces loj zoo nkauj tiag tiag. Tau pom nrau ib zaug kiag tus nyuj. Kub ces zoo thiab cuab xis heev los. Kub ces loj tau haum siab tas tas li. Kub loj npaum no. Muaj yim qhov muag qhav nej lawm tus nyuj no. Muaj yim qhov muag zoo tshaj plaws li. Tog caj dab txheeb na, tog caj dab txheeb tas tog duav no ho daj na, tus nyuj no plaub txawv tshaj plaws. Pov Seej hais neeg tshiab. Tsis pub neeg tshiab neeg qub li thiab. Saib lub yim hu pliaj nyob kiag qhov no. Kub ces loj tiag tiag. Nws xis nrau sab nram no nkaus xwb, sab no lub pob zeb nyob hauv tib ib hlo li, plig no na ces nws los los txog lub pob zeb ces nws cia li tib